Kay Rala Xanana Gusmão selebra tinan ba dala 77, hamutuk ho ema ho defisiénsia. Tersa, loron 20 fulan Juñu, tinan 2023, nu'udar loron espesiál ba líder nasionál Kay Rala Xanana Gusmão, ne'ebé halo tinan ba dala 77. Aniversáriu ne'e, Kay Rala Xanana Gusmão selebra hamutuk ho ema defisiénsia sira iha nia rezidénsia ho simples. Biban ne'e mós, ema ho defisiénsia sira fó prezente poezia ne'ebé aprezenta husi defisiénsia matan, Idilina Tícia da Costa. Ba ami povu doben Timor-Leste. Katak ohin mak espesiál, ne'ebé Nai Maromak fó ba ami-nia avó liurai no halihun di'ak ne'ebé hamahan ona ami iha Timor-Leste. Ami-nia dezeju vida naruk nafatin no saúde, no sai nafatin isin di'ak, no sai nafatin aman di'ak ba povu doben Timor-Leste. Ikusliu, parabéns i parabéns. Obrigadu. Iha oportunidade ne'e, Kay Rala Xanana Gusmão mós hetan surpreza husi estrutura SLB Lolara, G7 Plus, no mós ema estranjeiru balun. Jimmy Fernandes, Juvel da Costa, GMN.